Si tu m'enlèves ma liberté, quand je sortirai, apprends-moi à me libérer de ma haine. Personne ne se ressemble, il n'y a que l'amour. Si d'aventure aussi d'amour, tu croises le visage de la peur, bâtis pas le mur de la honte entre ton cœur et le malheur. T'en vas pas seul de tout compte, t'en vas pas seul de tout compte. Mais qu'est-ce que t'as fait? Des villes et de l'homme des bois. Alors, on appelle place dans une ville ce qui se nomme clairière dans une forêt. Deux hommes au mouvement malhabile venaient de s'y rencontrer nez à nez. Ils parlaient par gestes et avec tant d'éloquence qu'on eût pu les croire de connivence. L'homme de la forêt était tombé d'un arbre. Une liane s'était rompue. L'homme de la ville avait sauté par mégarde d'un avion avant le signal convenu. Tout observateur neutre discernait, chez l'un comme chez l'autre, une peur communicative. Pour l'homme de la forêt, il s'agissait de rejoindre sa hutte primitive, et l'homme de la ville se demandait dès lors comment retrouver la ville et son confort. L'homme de la forêt à l'homme de la ville proposa amitié et hospitalité. On a miré une bouteille et les enfants de ma corbeille, on harmonie comme au guignol. Et Pierrot, poètes et chanoines, la lune est morte, la lune est morte. Et Pierrot, poètes et chanoines, la lune est morte ce soir. Un monde en deux, entier en quart, en voie de développement. Des conférences à Rio, des FAO, des UNESCO, dans la terre ils nous en cherchent quand on jette l'excédentaire. Que reste-t-il à inventer? Que reste-t-il à imaginer? Réveiller les idées mortes pour respirer, refaire le beau soleil. Tu lèveras les veines, soleil, soleil, sur la planète Terre. Soleil, soleil, tu lèveras les haines, soleil, soleil, sur la planète Terre. Plus de cris, plus de pleurs, plus de tristes rumeurs sur un pays tout neuf, elles vont sonner les heures. Dans la douce humeur, nos connaissances S'élargir un peu plus. Les hommes perpétuent des crimes subconscients, gaz à effet de serre, état de détritus. Chaque jour, agressé, elle hurle sa douleur. Émanations toxiques et essais nucléaires l'asphyxient de leurs bras, multipliant ses peurs. Autant de coups reçus qui blessent l'atmosphère. La canicule embrume, noircit le crépuscule, détruit les paysages, assèche les rivières. Le diable se délecte, ricane sans scrupule, approuve ses enfants qui se jettent sur leur mère. De cette pollution que nous créons, la terre a besoin d'air pur. Oui, je vous l'assure, nous détruisons nos terres, nous détruisons nos morts, nous polluons notre air. Il est temps de prendre des résolutions et de trouver des solutions pour retrouver une terre sans aucune pollution. Témoigner d'une chose vécue,
c'est la rencontre avec Joseph Delteuil, d'abord. Vite fait. Le visage seul parle. Derrière une grille, cet homme était un sage. Je l'ai rencontré à la Tuilerie de Messane. La dernière chose qu'il a dite dans sa vie, publiquement, et c'était un film de Jean-Marie Drault. Il montait dans un ascenseur, car il avait le palpitant défoncé, et il a levé la main comme ça, et il a dit sa dernière parole à la face des hommes: abat les centrales. Sur les chemins et les langues du passé, lentement nous ramènent des senteurs oubliées, fin de journée d'été, où les yeux souriants fixés empruntent le temps, du temps pour regarder devant, devant, devant. Je veux tourner, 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 sous un soleil vif et ardent, respirer le moment où se brûle le temps et inspire longtemps. Je veux garder, garder, garder ce bout de ciel dans mon sommeil. Je ne doute déjà plus, car les cigales aujourd'hui les flammes innocentes qui volent à la ville, et même au fond du nez, sans prendre la carte à l'hospital. La tour Eiffel mettra sa vapeur et cachera faire tourner les cœurs. Alors le soir, sur les bords de la Seine, on verra où c'est Los Esteros et la reine, allongés près d'un pont. Dominé par les nuages. Je suis impressionné et heureux de me sentir protégé sans partage. Tu es là depuis la nuit des temps, tu es comme un phare complaisant, offrant ta vue à tous ces gens, admirant ton reflet dans les étangs, où les sons et les parfums tournent dans l'air du temps, et valsent mélancoliques en langoureux vertige. Maintenant le Fujiyama pleure, car un matin il s'est réveillé en entendant la terre qui grondait, et ainsi que la mer qui se révoltait. Les villes n'existaient plus, dévastées, les femmes et les enfants pleuraient devant leur pays crucifié. Ici, c'est le manque d'eau. Ici, c'est le manque d'eau. Ailleurs, c'est la pollution. Ailleurs, c'est la pollution. Humanité en détresse. Humanité en détresse. Les guerres et toutes leurs ignominies. Les guerres et toutes leurs ignominies. La haine, la misère, le mensonge, la faim. La haine, la misère, le mensonge, la faim. Humanité en détresse. Humanité en détresse. Le capitalisme à tout va. Le profit dans tous les cas. Arrêtons, nous, le monde est fou. Il n'y aura bientôt plus rien du tout. Humanité en détresse. Humanité en détresse. Alors nous chanterons en chœur. Humanité d'allégresse. Humanité d'allégresse. Jardins qui bourdonnaient d'abeilles et des coquelicots dans les champs de l'été. Nous avions des saisons aux multiples merveilles
la neige en février, les blés mûrs en juillet. Nous étions des enfants aux yeux écarquillés devant la rose, emperlée de rosée. Nous étions des enfants aux lèvres barbouillées de mûres, de framboises, aux buissons dérobés. Nous avions des maisons où flottaient des senteurs de pommes, de cannelle et de soupe aux légumes. Nous avions des draps blancs aux haleines de fleurs, des oreillers ventrus aux oreilles de plumes. Nous étions des enfants à l'âme insouciante, cueillant sans y penser les trésors de la terre. Nous étions des enfants, mais nos freins impatientes ont puisé trop avant, même au profond des mers. Nous aurons des jardins aux allées de béton et des fleurs de plastique qui ne faneront pas. Nous aurons des saisons que nous ne connaîtrons qu'en fin de temps rêveur, un très vieil almanach. Nous aurons des enfants. Mais pourront-ils alors apprendre les couleurs au gré d'un arc-en-ciel? Nous aurons des enfants, mais saurons-nous encore leur dire l'ambre et l'or, le suave du miel? Nous avions des jardins, des saisons et des roses, et nous ne savions pas que nous étions heureux. Nous avons des enfants qui croulent sous les choses, mais qui ne savent plus que la terre était bleue, que la terre était bleue, que la terre était bleue. Reviennent ce soir, à la fin de la journée, on leur donne un diplôme officiel, un bout de papier, même pas une vraie médaille. Et puis 100 roubles et un certificat de démobilisation. Ils prennent le train et rentrent chez eux. Les peuples européens devraient être, selon moi, infiniment reconnaissants aux centaines de milliers de liquidateurs qui ont pris de leur vie sauver le continent d'un malheur atomique gravissime. En 12 jours, du 17 au 29 septembre, les liquidateurs ont enlevé